بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола Бадруялъул нилъеца цӀалун хадуб, кин нилъеда гьеб Бадруялъул къиса бичӀчӀилеб ва гьединанго кина-кинал нилъеца гьелъие нилъер гӀумру нухда тӀамиялъе ругел далилал, хӀужжаби, нилъеца ай тӀалаб гьабилел абун гьезул бицулаго. Нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола الإمداد بالملائكة في غزوة بدر, Бадруялъул къуялъ Аллагьас малаикзабаздалъун асхӀабзабазе жиндир рахъалдасан кумек гьабиялъул бицулеб бакӀалде щун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда Аллагьасул рахъалдасан бугеб гьеб кумек, гьеб букӀи мугӀжизат, ай Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, жиндир рахъалдасан гьабулеб бугеб кумек мугӀжизатлъун, ай инсан гӀажиз гьавилъун. Гьединанго хӀакъикъат жиб букӀиги, жиб гьечӀеблъи духовный абухъе цо-цояз гьеб сверизабилъун, гьеб букӀи хӀакъикъаталда Аллагьас гьел зубалаздасан рещтӀизари, жибги чӀараб Къуръаналдалъунги ва гьединанго хӀадисаздалъунги. Ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда рехсулелдасан ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб рагӀи: «هذا جبريل», гьав Жибрил вугила, гӀалайгьиссалам, «آخذ بزمام فرسه», ай жинца жиндир чуялъул чӀулухъ жуги ккун жив вугев, жинда тӀадги «عليه أداة حرب», кинабниги рагъуе къварагӀарабщинаб жо жинда тӀад бугеб гьев чудайин абун. Ибну Гьишамица Сияралъул тӀехьалда рехсулеб ккола, «يقود الحرب» абун, ай жинца рагъуе команда гьабулев вугев. Ва Аллагьас Суратул Анфалалъул ичӀабилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تستغيثون ربكم», нужеца нужер БетӀергьанасде ахӀи бараб заманаялъ, ахӀи бай жиб букӀи хӀакъикъаталда рекӀелъан жиб бугеб букӀине кколеб гӀубудияталъул лагълъиялъул шурутӀал тӀуран. «فاستجاب لكم», Аллагьас нужер гьеб ахӀиялъе жаваб гьабуна. «أني ممدكم», ай жинца нужее кумек гьабизе бугин абун, «بألف من الملائكة مردفين», азарго малаикасдалъун цуял-цуязда хадур жал рачӀулел. Тафсиралъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола авалалда гьел азарго рукӀанила, амма хадур рачӀун, хадур рачӀун цӀад балеб киниги Аллагьас гьел ракьалде рещтӀизарун гьезул 3000, ай къадаралде щванин абун, 3000 малаикасде гьезул къадар жиб баханин абун. Нилъеда лъазе ккола, ХӀакъикъаталда гьел малаикзаби Аллагьас ракьалде жал рещтӀи, гьеб букӀараблъи цохӀо жуялъе гӀоло, сунде гӀолойин абунани, бусурбабазул ракӀ рахӀатлъизе, къурайшазул къуват жодода цебе чӀедал, гьединанго гьезул бечелъиги яргъил гучги цебе чӀедал ва жал рагъуеги рахъун рукӀичӀеблъидал гӀир-караван кквезе абун гуруго, Аллагьас гьел малаикзаби рещтӀизари, асхӀабзабазул хӀелиги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀелиги Аллагьасда бихьидал, Аллагьас гьезул ракӀ цинги рахӀат гьабун рещтӀараллъун жал рукӀи гуруго, Аллагьасул кумек жиб букӀи Аллагьасдасан бугеб, жалго малаикзабаздасан жиб гьечӀеблъи, Аллагьасе бокьанани, Аллагьас малаикзаби рещтӀичӀониги Аллагьасда кӀолеб букӀи, ай гьезие жинца кумек гьабизе, кун фаякун абун дуниял батизабурав БетӀергьанасе, гьел къурайшазул, мушрикуназул къадар гьалаг гьабиги ва гьезда тӀад асхӀабзаби бергьизариги, ай гьеб кӀудияб иш гьечӀеблъи. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда малаикзаби рещтӀи асхӀабзабазе жиб букӀичӀеблъи жодоца цебехун гьабураб учузаб хӀалтӀиялъухъги. Нилъеда лъазе ккола чи цӀикӀкӀун хӀалтӀанагӀан цӀикӀкӀун харщулевлъи, цӀикӀкӀун гъинкьунагӀан чиясе цӀикӀкӀун тӀадегӀанлъи щулевлъи. АсхӀабзабаз жодоца Маккаялда бихьизабураб сидкъ ритӀухълъиги, гьединанго гьижратун жал ХӀабашиялде иги, гьединанго жал чангиял ХӀабашиялдасан Мадинаялде рачӀиги, жал Маккаялде ватӀаналде нахъ руссичӀого, жодоца хӀакъикъат кьедал ва Аллагьасул дин тӀадегӀан гьабидал, сабру гьабидал, Аллагьасукьа хӀинкъидал, Аллагьас Къуръаналда рехсухъе: بسم الله الرحمن الرحيم، وإن تصبروا وتتقوا, нужила ругунани нужеца сабру гьабулеллъун, وتتقوا, нуж Аллагьасукьаги хӀинкъулеллъун, لا يضركم كيدهم شيئا, гьезул макру-хӀилаялъ нужее щибго зарал гьабизе гьечӀин абун. Макру-хӀила батӀалъи гьечӀо, ва гьединанго гьезул къуват батӀалъи гьечӀо, хӀакъикъаталда кинабниги жо Аллагьасе мутӀигӀлъулеб букӀи халабун, кинабниги жоялда тӀад кверщел Аллагьасул букӀи халабун, Аллагьасдехун хӀакъикъияб иманги хӀакъикъияб руссиги бугунани, гьелъ хъвадулелдасан ккола Аллагьас Къуръаналда жанибги: «وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا», – абун. Жакъа къуялъ нилъее дарслъун жиб бугеб. Нилъее къварагӀун буго нилъеца сабруги гьабичӀого дагьабгӀаги ва Аллагьасукьаги хӀинкъичӀого нилъее нилъ ругеб общество тӀегьазе. Нилъеда жаниб квешлъи тӀагӀизе ва нилъги рукӀине мисалияллъун, гьедин нилъги рукӀине халкъ нилъеда нахъбилълъулеллъун, гьединанго нилъги рукӀине тарихалъ нахъе хутӀулеллъун. Нилъедаги тарихалъ абулеб букӀун бугеб хӀалалъ нужее къварагӀанани нахъе хутӀулеллъун рукӀине ва Аллагьасда цебе гӀиззат щулеллъун нуж рукӀине, гьебги Аллагьасухъ букӀун: «يعز الله من يشاء ويذل من يشاء», – абун, Аллагьасе бокьарав Аллагьас тӀадегӀанги гьавула, Аллагьасе бокьарав Аллагьас гӀодовегӀанги гьавула, بيده, Аллагьасул хъатикь, ай, Аллагьасул къудраталъухъ бугин абун кинабниги жо, хӀакъикъаталда нилъее бокьун буго, нилъеца щибгоги кьечӀого, гьединго нилъеца щибго захӀмалъиги баччичӀого, нилъеда гьоркьор лъугьулел мунагьазул миллатги гьабичӀого, нилъ гӀиззат бугеллъун рукӀине. Велъги далъги хъвалеб ккола ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьадинал рагӀаби СагӀд бни Аби Ваккъасихъе, жинца жив витӀидал Къадисияталде ферсалгун жинца, ай гьелгун дандчӀвазе рагъ гьабизе. ХӀакъикъаталда гьеб букӀана, гьеб заманаялъ букӀараб кӀиго, ай гӀуцӀи кӀуди-кӀудияб, римляназулги ферсазулги цо кӀудияб гӀуцӀиялда дандчӀвалеб къо. Щибилан жинца хъвараб? Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Гьаб буго кинабниги бусурбабазул умматалъе мисаллъун бугеб кагъат, амма нилъее жиб мисаллъун кквезе бокьун гьечӀеб. Амма багӀд, хадуб абунани, гьелдаса цебе хъвалеб бу мун чӀухӀугейила аварагасул гӀагарав вугин абун, фулана-фуланав абун. Амма багӀд, хадуб абунани, фа инни амирука, дун вуго дица дуда амру гьабулевлъун, ва ман магӀака, дуда цадахъ ругел чагӀаздехунги, минал ажнади, жундуздасан, битакъваллагьи тагӀала, Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун. ГӀала кулли хӀалин, кинабниги хӀалалъулъ, нуж гӀадамазда гьоркьор рукӀа, нужго нужедаго рукӀа батӀалъи гьечӀого. Фа инна такъваллагьи тагӀала, хӀакълъунго Аллагьасукьа хӀинкъи, афдалу гӀуддатин, бищун кӀудияб ярагъ буго гӀалал гӀадуви, тушманасда тӀад. Ва акъвал макидати фил хӀарб, рагъулъила бищун кӀудияб макру-хӀилаги гьеб буго. Гьелъ абула, бищун кӀудиябха макру, хитрость, это честность абухъе, фил хӀарб, ва амирука ва ман магӀак, жинца дуда амру гьабула, дуда цадахъ ругездаги. Ан такуну, нуж рукӀине, ашадду ихтирасан, нуца кутакалдасан цӀуни гьабулелъун, минкум, нужедасан, мин гӀадувикум, нужер тушманасдасаги цӀикӀкӀун, нуж рукӀине нужеца нужерго хал гьабулелъун. Нужехъа мунагьал ккулищ ккуларищин абун тушманасдасаги нуж гьездасан хӀинкъулелъун. Фа инна зунубал жайши ахвафу гӀалайгьим, аскаралъухъа ккулел мунагьал гьезие цӀикӀкӀун хӀинкъи бугел руго мин гӀадуввигьим, гьезул тушманасдасаги. Ва иннама юнсарул муслимуна, бусурбабазе кумек гьабулебго, бимагӀсияти гӀадуввигьим лиллагь, ай гьезул тушманас Аллагьасе гӀисян гьабулевлъун. Ай тушманас гӀасилъи гьабун, жодоца гӀасилъи гьабичӀого гьелъ бугила Аллагьас гьезие кумек гьабулеб. Валавла залика, гьеб гуреб анани, лам такун лана бигьим къувва, нилъ кидаго гьездаса бергьизе рукӀичӀо. Ще, гӀилла бачулеб бу, лианна гӀададана, нилъер рикӀкӀен, лайса кагӀададигьим, гьезул рикӀкӀеда релълъун гьечӀила, ай нилъер къадар рагъул майданалда кидаго гьезулъ бащалъичӀила, гьел чанго нуха цӀикӀкӀун рукӀунго руго. Ва гӀуддатуна, нилъер ярагъги, лайсат кагӀуддатигьим, гьезул яргъида релълъун гьечӀо. Фаин иставайна фил магӀсия, нилъги гьелги гӀисяналъулъ ращалъанани, кана лагьумул фадлу гӀалайна, гьезие букӀула тӀадегӀанлъи нилъеда тӀад фил къуввати, къуваталъулъ. Хадубги хъвадулеб бу, цо чанго мухъалдасан, ва ла такъулу, нужецаги абугейила, инна гӀадуввана шаррун минна, нижер тушман нижедасаги квешав вугин, досухъа лъугьулел мунагьалги гӀемерал ругин жодохъа ккулездасаги, нилъеца абухъеха, нижехъа жуйищ ккулеб, дозухъа ккулелде данде ккун, фалан юсаллатӀа гӀалайна, нижеда тӀаде гьев тӀамиларин абун. Фарубба къавмин суллитӀа гӀалайгьи ман гьува шаррун мингьу. Чанги къавм бугила Аллагьас жодохъа ккарал мунагьал дагьал ругониги, цӀикӀкӀун ккарал жодода тӀаде тӀамурал. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нилъ тӀоцебесеб эргаялде балагьи, нилъедаго гьоркьоб бусурбабазда жаниб бугеб чороклъиялде. Нилъ балагьи нилъедаго жаниб бугеб зулмуялде. Нилъ балагье нилъедаго жаниб бугеб хияналъиялде. Нилъ балагье нилъедаго жаниб бугеб къутӀи хвезабиялде. Нилъ балагье, нилъ балагье, нилъ балагье, нилъ балагьуларо, нилъ балагьула чияхъ. Нилъ балагьула цогидазухъ. Нилъее къварагӀула цинги нилъги лъикӀлъичӀого хӀакимзаби лъикӀлъизе. Нилъее къварагӀула нилъги лъикӀлъичӀого цогидал къватӀисеб халкъ нилъедехун берцинго балагьизе. Нилъее къварагӀула нилъеца Аллагьасе гьабулеб гӀибадат букьу-букьухъе кьабун хьвагӀунги гьабун, нилъее цинги фуюзатал рещтӀизе. Нилъее къварагӀула цинги нилъеца битӀулеб салатги зикруги телевизоралда жаниб бетӀерги къазабун ракӀ хӀалтӀизе. Нилъее къварагӀула, нилъее къварагӀула, нилъее къварагӀула, щибго нилъееги щолар. Гурищ буго гьединан? Щибго нилъееги щолар. Гьеб жакъасеб къуялъ бугеб унти: «Ва анзир гӀаширатакал акърабин». Аварагасухъе рещтӀараб аят ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цин дуца дурго гӀагарлъиялъе хӀинкъи кьейила Бичасул авараг. Нилъ дурегӀан кин балагьиле цин нилъеца нилъедаго цере ругел нилъеего хӀинкъи кьолареб заманалъ. Нилъедаго сверухълъи нилъеца бацӀцӀад гьабулареб заманалъ. Нилъедаго сверухъ нилъеца порядок гьабулареб заманалъ. Нилъедаго сверухъ нилъеца рацӀцӀалъи гьабулареб заманалъ нилъ цоги бакӀалде кин балагьиле. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, кидаго абулеб букӀаралдасан ккола. Кидаго абулеб букӀаралдасан ккола, хъвалелдасанги ккола, вере, нуж цӀуне нужедасан зулму гьабиялдасан. Жиги-жуги зимиясдехун, бусурбанав гуресдехун бусурбабазда гьоркьов вугев. Гьелъ жинца хъвалебги букӀана аскаралъул бутӀрузухъе, нуеца аскар чӀезабидал, аскар нуеца бусурбаби гурел гӀадамазул русаби ругеб бакӀалда аскӀоб чӀезабуге. Нагагьлъун иман загӀипал гӀадамаз дозул гӀи хъун, буцӀцӀи хъун, зулму гьабун, Аллагьас гьеб зулму нужедаго данде буссизабичӀого букӀине. МухӀаммад ФатихӀ, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жив Къустантинополь бусизе улаго, цинги нижедаги бицулеб рагӀаралдасан ккола, нухда гъосда батанила цо армянасул цӀолбол ах. КӀудияб аскар, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндие дугӀа гьабураб, цинги: «Хайрул жайши жайшугьу ва хайрул амири амиругьу», аскаралъул лъикӀаб гьеб аскар бугила, бетӀеразул бутӀрузул лъикӀав гьеб бетӀер вугин абун. Гъов чӀанила гъов армянасул цӀолбол ахида цеве. Цинги гъос гъов армянасда абулеб бу цӀибил бичейин абун. Вихханила гъов, яргъид гӀуцӀараб аскаралъул бетӀерас гьарулеб маха цӀибил бичейин абун. ХӀинкъарав гъос абунила бусейин, бусейин абун. Гъос абунила бусиларин, бичейин абун. Бичанила гъос гъов, гъов цинги хурул рагӀалда гӀодов чӀун вукӀанила гъозухъ балагьун. Гъоб цӀибил бакӀаризе араб аскаралъила цӀолбу гьагъаб цо гьитӀинаб кӀуркӀума кӀалиб лъолароанила, весабазда тӀадги лъун цӀан хадуб гуруго, гъосие гъоб гӀажаибаб жо букӀанил. Гъос абунила жинда чанго буялги аскаралги рихьанин, амма нуж гӀадал рацӀцӀадал чи рихьичӀин, нуеца бусулин дабин абун. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас дарсида бицараб ккола, дос доб Къустантинополалда дандбитӀун банила крепость дубе нух бахъизе букӀине, букӀарав инженерасда жакъа абунани, кагӀан заманаялъ гьабазе бегьулеб абун, цонигияс абуларила 6 моцӀалдаса цебе абун, бищунго дагьаб срок 6 моцӀ бугин, дос доб 3 моцӀуда жаниб банил. 3 моцӀуда жаниб. Балагье дов армянас досда абураб рагӀи, жинда чанго аскаралги буялги рихьана, нуж гӀадин рацӀцӀадал чи рихьичӀо, нуеца бусулин дабинав. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо. Гьеб буго жакъа нилъ жиндасан ине кколел бакӀги, нилъее нилъер математический уравнениялъул ахиралда битӀун натижа, сущность хӀасуллъизе къваранани. Букьа-букьарал детский играбиги, шагьват-лаззат букьухъе хъвазеги хъван, равняется илаги абун, нилъее математический уравнениялъул битӀараб сущность бачӀизе рес бугищ? ГьечӀеблъидал, цого бакӀалда бухъарулеб тарихалъул машина, цого бакӀалда хӀарччул цӀулел бусурбаби. Жиб-жиб тарихалъ рачӀулел цинги бедалагаби гӀадинан нилъ, бурлаки на Волге гӀадинан доба хъархъизе кӀолареб. Нилъедаги абулеб бугеб: «Ле, диналъул вацал, гьединан гьеб жо цӀаларо, гьеб цӀалеб къагӀида буго», – абун. Эб нилъееги бокьун гьечӀеб, кинасего къварагӀидал за рулем вукӀизе, кинасего шофёрин абун. Гьеб буго жакъа умматалде ккараб унти. Аллагьас нилъедасан гьеб борхаги, гьеб нилъелъ бугебгӀан заманаялъ нилъ цугу-цугу, цугу-цугу бакӀалда нилъ хьвадизе ругел. Нилъер заманаялъ ще малаикзаби рещтӀуларел. ГӀемерал дугӀабиги нилъер рукӀула къабуллъулел, дагьал гурони рукӀуларо. Малаикзабиги нилъер заманаялъ рещтӀун рихьуларо, ще гьелъие хӀикмат? Гьелъие хӀикматалдасан ккола, хириял вацал, нилъ сверун руго материалисталлъун. КӀалалъ абичӀониги нилъ материалистал руго, материалистал. Материалистал щал кколел? Материалистал ккола материя Аллагьлъун ккурал гӀадамал. Материя Аллагьлъун ккурал гӀадамал, гьеб ккола Марксил идеология. Нилъ хӀакъикъаталда кӀалалъ аманту биллагь абуниги, гӀамалалъ нилъ материалистал руго. ТӀухьдузда хъвалеб батула ахлакъазул тӀухьдузда жаниб, ФиргӀавница абураб рагӀийила: «Ана раббукумул аъла». Муса гӀалайгьиссаламасдехун Аллагьас мун гъосухъе а абун, цинги жиндехун хитӀаб гьабидал, дуца гъосие берцинаб рагӀиги бице абидал, ФиргӀавница абуна хадуб: «Ана раббукумул аъла», дун нужер кӀудияв Аллагь вугин абун. ТӀухьдузда хъвалеб ккола, ахлакъазул тӀухьдузда жаниб. ФиргӀавница кӀалалъ абураб жо гӀемерисезул рекӀелъ бугин абун, лъие бокьуларев жив кӀуду гьавизе. КӀуду гьавизе бокьи ккола гӀадамал жиндихъ балагьизе бокьи. Жиндехун гӀадамал руссизе рокьи, доса амириясе бокьараб киниги жинца гьабураб бачида сверухъ, цинги Бану Исраилаз тӀаваф гьабизе хьвадизе, доб кӀуду гьабизе, жив кӀуду гьавизе вокьи. Гьелъ дов ФиргӀавница кӀалалъ абураб жо гӀемерисезул рекӀелъ бугила кӀалалъ жиб абичӀониги. Гьелъ нилъерги гъов кӀалалъ аманту биллагь абуниги, доб материалистазул цинги рокьи нилъелъги рекӀелъ буго. Нужеца халабе, какде вачӀанщинав чиясе нус-нус гъурущ кьулеб букӀараб анани, чан чи какде вачӀизе вукӀарав? Дарсиде вачӀанщинав чиясе нус-нус кьулеб букӀараб анани, чан чи дарсиде вачӀизе вукӀарав? Цоги гӀелмияб мажлисалде нус-нус гъурущ кьулеб букӀараб анани, неца абулеб гьечӀо 200, 300, 400, 500, гьеб махалъ цоцаца чӀвазеги рукӀарал. Чама вачӀизе вукӀарал? Ругуриха нилъ материалистал? Ругури. ХӀакъикъаталда нилъ ккола шагьваталъул лагъзал, лаззатазул лагъзал, ихтилат-кепалъул лагъзал. Мисалалъе босани, бокьараб цо бакӀалде цо цингиха рок бачӀулеб бугин абунани, нилъеда бихьула ясал-васал цадахъ кин ракӀарулел къукъаби ккуккун. Ругури нилъ шагьваталъ русарал. Ругури нилъ лаззаталъ русарал, кибха нилъер гӀубудият бугеб? Киб нилъер цинги Аллагьасдехун бугеб ихлас бугеб? ГӀули цинги нилъер чӀухӀарал машгитал ругониги мили-миллион тӀад хвезабурал, Чанго-чанго мили-миллионал тӀад хвезарурал дол чӀухӀарал машгитаз щиб кьелел, чан ругел чӀухӀарал минаби гьаб шагьаралда, Махачкалаялда, амма жаниса чӀуруго ругел, магӀида русун ругел, чан ругел? ХӀакъикъаталда нилъее къварагӀун буго гьеб болоталдаса нилъ жанире ккараб къватӀир рахъизе тӀуцебесеб эргаялда, гьениса нилъ къватӀир рахъичӀебгӀан заманаялъ гъванща бихьаниги нилъеда Аллагьасул рахъалдасан насру, бергьенлъи, Аллагьасул рахъалдасан кумек нилъеда бихьулар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго нилъедаги лъазе кколеб жо. Нужеца халабе, гьаб машгиталде жаниве цо хӀаким вачӀулев вугунани, я какде, яги цо дарси гьенеккизе, кӀудияб чиналъул, нужеда лъалищ гьаниве жанив вачӀизе вугевщинав чи? Ничанги русулъ машгиталде щвана, гӀурмуялъ машгиталда вихьичӀевгицин гьав киндай ккана гьанивейин абун балагьидал, цо бащдаб сагӀаталдасан цо хӀаким ваккун вачӀа. Дов вукӀун вуго цинги асухъе сведения щун, дов хӀаким вачӀизе вугин абун, гӀадамал какдаса араб заман, досдаса цеве дов жанив вачӀун вугоан суннат балев. Машаллагь, лъикӀ гьечӀиле? ЛъикӀ буго, квеш гьечӀо. Но цо-цо дов хӀакимасе гурев, Аллагьасул рукъ хал гьабунги вачӀизе бегьила гури, бегьилари? Бегьили я бегьилари? Бегьулевлъидал кӀуду гьавизе кинав рекъарав вугев? Аллагь. Дов хӀакимасеги нилъееги ризкъиги кьулев, чӀаголъиги кьулев, жиндие букьараб махалъ нилъ дуниял батизабураб гӀадин кун фаякун абун, жиндие букьараб махалъ нилъ хвезеги гьарулев. Гьев Аллагьасдехунги вуссизе бегьила, бегьилари? Бегьулеблъидал. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, хириял вацал, гьелъ цо дагьаб нилъер цинги гьабулеб жоялъул пикру букӀизе ккола. Ва нилъедаги лъазе ккола гьединаб кошмаралда гьоркьоб, кошмарин абухъе, гьединаб чӀегӀерлъиялда гьоркьоб я ихлас букӀулареблъи, Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадго гӀибадат гьаби, ва гьединанго гӀубудият, лагълъиги букӀулареблъи. Гьелъ Аллагьасул рахъалдасан насру нилъее щвезе къварагӀанани, доб насру загьирлъизе ккола гӀубудият, лагълъиялъул кунчӀараб матӀуялда тӀад, нужеда лахӀ чӀараб маххуда тӀад бакъ загьирлъун бихьани, бихьичӀо. АсхӀабзабазул ракӀал рукӀана гӀемераб захӀмалъи исламалъе гӀоло баччиялъ, минаби тун ине ккеялъ. Нужеца халабе, гьаб Хасавюрталдаса бече-бечедал гӀадамал ине кколел руго базарал тун. Зелёный базар букӀа, маххул базар букӀа, цинги ханкӀачалъул базар букӀа, тун ине кколел руго. Щибгоги цадахъ босичӀо, цохӀо «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь», яги цо цӀакил, цо лъел цӀулеб жоги цадахъ гурого, гьанже теха цинги пластмассалъул шишайги босун ине кколего, калмиказул авлахъал къотӀун, хабал гъинги бихьун, дуниял батанщинаб ракьги тун, «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь» абун. Гьеб мехалъ гьев чиясе Аллагьас кумек гьабичӀого теларо, телиле? Ругищха нилъ Аллагьасе гӀоло нилъеца гӀурцӀунги рукӀун ругеб хӀалалъ, цӀад гӀадин ризкъиги тӀаде чвахулеб букӀун бугеб хӀалалъ, нилъеца щуго гали нилъ ругеб бакӀалда тӀамулел ругели? ГьечӀеблъидал. Цинги кинавго гаргадула малаик гӀадинан. Машаллагь! Машаллагь! Диего жакъа цояс интересный къиса бица. Дуниялалдехун ракӀ гьетӀуларилан гаргадизе лъугьана ав вали гьавизе. Дида лъалаан гъосие жеги валилъиялъе гӀемерал даражаби рукӀин. ГьечӀеб валилъи гьабизе рекъоларо, гьечӀеб валилъиялда абула валетлъийилан. Хадуб жинцаго бицулеб буго, заман жинда кин улебила лъаларилаха. ХӀажатханалдаса къватӀив вачӀидал сагӀат хӀан заман ун батуйла ани вуссун, дуе вуссун. Машаллагь абуна, дуниялалдехун вуссуларев дур хӀажатханалъуса къватӀив вачӀидал каки чурулеб бакӀалде щвезегӀан сагӀат улеб бугин хур ахале вуссун. Амма чӀехӀе-чӀехӀиял вализабазни абунани, Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалде накълуги гьарун, ганчӀида таяммум гьабулеб букӀун бугин цущинаб каки чурулеб бакӀалде щвезегӀан хванани, таяммумалъул рацӀцӀалъи Аллагьги хвезе. Машаллагь, ин абуна, дур валилъиги дозул валилъиги кӀиялдаго гьоркьоб бугеб батӀалъи. Гьединан махсараде ккола щетӀаца. БичӀчӀулев гури? Гьедин махсараде ккола щетӀаца. Дуниял тарав гьавизе лъун, амма дуниялалда къвалги бан вугев дав хваниги биччаларинав. Гьелъ мех-меха, вацал, нилъеца хал гьабизе ккола нилъехъго, гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалев: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, я айюгьаллазина аману, ле, иман лъурал гӀадамал, ин тансуруллагьа янсуркум», Нуеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, ай диналда нахъ нуж рилълъанани, гьединго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, нужеца квер бакъанани, янсуркум, нужееги Аллагьас кумек гьабизе буго, ва юсаббит акъдамакум, нужер хӀатӀалги чӀезаризе ру, лъутуларелъун, цӀуяллъун нуж гьаризе гьечӀо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб бу цӀакъа рай Ал-Анварул Къудсияталда. Чанги мурид вугила жив устарасе гӀоло хвезе абун лъугьарав, амма устарас цо жо тӀадкъанани, дос абулеб: чухъа кьейин, чу кьейин, цоги жо кьейин, амма чӀужуялъул хӀажат тӀубазе дос дуниял сверулеб. Чан вугел нилъер гӀадатазе гӀоло Россия сверулел гӀадамал? ГӀемерал ругури, яс-русасе кьезе заман щвараб маха дураго-дураго чӀарал руго. Васасе ячизе заман щвараб маха дураго-дураго чӀарал руго, ругури? Руго. Амма исламалъе къо ккедал, къо баччулел нилъеда дагь гурони ратулар. Дагь гурони ратулар. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс тӀухьдузда жаниб хъвалелдасан. Гьелъ хъвалелдасан ккола: «Ал-жазау мин жинсил гӀамал». Жаза Аллагьас гьабулеб, гьеб жаза лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, гьеб бугила чияс гьабулеб гӀамалалъул жинсалдасан, чияс гьабулеб гӀамалалъул жинсалдасан. Ай гьелъул тайпаялдасан. Нуеца халабе, нилъеца исламалъе гӀоло дагьаб гурони кьезе кьечӀого, нилъее къварагӀун гъола данде нилъеца цӀикӀкӀун бусизе. Цинги нилъги исламалъе риба хӀалтӀизабулел чиги, мисал хайца бачулев гьани рибаялъул шаргӀияб куцалъ риба абун магӀна гуро бугебха. Нилъги доб риба хӀалтӀизабулел чагӀазаги гьоркьоб батӀияб бугеви, дозги кьула, дагьаб цӀикӀкӀун кьейилан тӀалабги гьабун. Нилъееги къварагӀун исламалъе нилъеца дагьабги кьун гӀемер-гӀемераб бусизе. Гьеб сунтурлъи кколари? Кколевлъидал сунтурлъи. Гьеб сунтурлъиги буго, нич гьечӀолъиги буго гьеб. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, исламияб дин букӀизе кке жинца иш нухда бачулеблъун. АсхӀабзабаз дин ккуна жинца диналъ жал нухда рачулеллъун, диналъ жодое канлъи абулеллъун. Нилъеца дин кколеб буго рачӀлъун, нилъер шагьватазда нахъ жиб улеблъун. Асие шагьваталда рекъон къварагӀана цо хӀукму, диналдасан хъирщана данде ккараб цо жо. Асие къварагӀана цо нух, диналдасан хъирща кӀитӀун балагьана гъоб. Асие къварагӀана цо щиб букӀаниги жо, гьечӀодай диналда жани цо загӀипалъулги, загӀипалъулги, загӀипалъулги жо. КъварагӀана балайз, гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Цинги нилъее малаикзаби рещтӀули? РещтӀулар. Цоги гьаниб нилъеда лъазе кколеб бу, жакъа къуялъ дин лъугьун буго, цебе къурайшазул заманаялъ букӀараб ГӀукказ абулеб базаралде. ГӀукказ абулеб базаралда шугӀарал рахъулан жодор-жодор стихаби цӀализе, жив-жив шагӀирасе бокьулан жиндир стихаби рукӀизе, КагӀбаялда чӀварал жив кӀодо гьавулевлъунги вукӀизе. Гьелъ нилъги сверана бусурбаби ралъдал рагӀалда бугеб пулпил мисалалда, карачеле чапун бачӀулеб рагӀалде, пулуп цо кӀиго минуталасан лъугӀулеб нахъеги улеб. Нахъеги чапун бачӀулеб пулуп, нахъеги нахъе улеб. Гъуркьараб 17-абилеб цинги санабазги букӀараб пулуп, жиб араб пулуп. Гъоздаса цересел веказги букӀараб пулуп, жиб араб пулуп. Нилъер заманиялъ гъо пулуп жиги гӀемераб бугеб, гурищха, пенаха. Гьаб цо мацӀалъ абухъе, цо дагьал лахӀзаталъ, минутасан жиб тӀагӀулеб. Къуйдаса къуйде фитнаялде гине руги. Ну, фитнаялде цӀадулел къагӀидабиги руго. Сириялда фитна байбихьи ккана цинги батӀа-батӀиял асбабаздалъ. Жанисел унтабиги, дол унтаби пунцӀезе хӀалтӀизарурал цогидалги. Нецаб щиб бицулеб? История повторяется, инаб. История повторяется. Турциялъ жанир бакӀарана Сириялъул цо жура гъурарал гӀадамал, либералал абун, мибералал абун, щибго дин гьечӀел, дин бугел жура гъурарал, дозие залалги кьула, конференциябиги гьаруна, цинги Сириялъул цере ругезда данде рахъизеги гьаруна, дозие бетӀерлъунги тана авалалда авторитетный лицо МугӀаз ал-ХатӀиб абун, машгьурав Шамалъул гӀалимчиясул вас МугӀаз абун. Дов факъирасеги, гӀемер санал гьечӀев дов факъирасеги ООН-алда кӀалъазе рагӀиги кьуна гъосие, гъосдаги ккана жив космосале вахаравин абун лъачӀо гъов жиндие бугеб къурбукӀи, хадув цинги жодор кинабниги иш питнаялде лъугьинабизе кӀведал жодода Сириялъул халкъ, довги ана нахъе хьвагӀизавун, кив вугевили досул цӀарги тӀагӀана, долъие цо-цо дальновидность гьечӀел гӀалимзабиги хӀалтӀизаруна, чӀехӀе-чӀехӀиял томал хъварал ругониги, долги МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи, рахӀимагьуллагь, кьвагьизавизегӀан ахӀдана, гаргадана, дов кьвагьаралдаса нахъе дозулги гьаракь-макъан тӀагӀана, цинги байбихьана фитна халкъалда гьоркьов Сириялъул кьуризе, жакъагицин лъугӀун гьечӀеб, бичӀчӀи бугел чи ахӀделелги рукӀана, ле, нуцӀу дурго рукӀайинаб. Гьеди-гьединал гӀеме-гӀемерал жал рукӀула гьединаб чури-чурпаялда гьоркьор, бадуриялда рещтӀарал малаикзаби нилъехъе рещтӀулар. РещтӀули? РещтӀулар. Бадруялда рещтӀарал малаикзаби нилъехъе рещтӀизе ккани, дол асхӀабзаби гӀадин сордуйнагӀан суждаялда чӀун рукӀизе ккола, сордуйнагӀан суждаялда кир нилъ чӀулел, сордуйнагӀан кьижун хадур кьекьераб нигӀматги кванан рогьалил каказде рахъуларел гӀадамал. Кинаб насруялъул бицизе бакӀалда букӀулеб? БукӀулиле? БукӀуларелъидал. Абизе бейла дун свакан вукӀулайин абун. Валлагьи, жакъа ругел лъималазда свак лъаларо. Свак лъала гьаб хераб гӀелалда. Гьазда цӀехе свакалъул. Коммунистаз гьал тӀамуна чанги гӀака гьечӀев нахул балунал кьезе киса балагьунги. Жакъасеб къуялъги умумузул тӀухьдузда жани кагътал ратула домахалъ рачӀарал квитанциябазул. Чанахъу балун бугев гъов чиясда тӀад, чан гӀанкӀудал хунун бугев гъов чиясда тӀад, чан цӀуку бугев гъов чиясда тӀад, гӀака букӀа букӀуге гъосул, гӀанкӀу букӀа букӀуге гъосул. Гьединанго гъос кьезе кколел къуял хӀалтӀизе мугъ бекун. Нижер русдада цебе нахъа бу кӀудияб мегӀер. Жакъа лъуре руччаби рахуларо кӀикӀундерил. Кире гъо рахулел? Иццухъе рачӀуларо гъол, руссаб ритӀун рачӀула машинабиги рачун. Иццухъе гъо рачӀуларо. Гьелъидал гъо сохранениялъе регизе кколел ругел. Пылесос бахъизеги руссаб тӀамула, киналъего руссаб тӀамула, квенги заказать гьабун бусизе руссаб тӀамула, руссаб руго жакъа къуялъ руччабазул хъатикь ругеб пульт. Букьу-букьу хъавле роботал. Гурищха? Лъубо магӀардаса нуж кӀикӀуниб русу къутӀун улаго, нижер русдада нахъа, русу бакьулъуги мегӀер гуреб кӀудияб кьур. Гьалъаб кьурдада нахъа бугеб магъилъе инеги ун, радал микьуялда чӀужугӀадамалъ мугъалъ баччун, харил махӀ щвезабизе кколаан централде совхозалъ. Харил махха. Жакъа щиб бугеб? Жакъа нижер руччабаз нужерги батӀалъи гьечӀо, нужералги малаикзаби гьечӀо. Ще гӀудуре анагӀан, анагӀан, анагӀан руччаби хваралу гӀарац щванагӀан, щванагӀан, кин хварайлиги бицила гьабсагӀат. Цинги кин хварайлиги бицила. Лъубаса кӀвараб баччулан гъубе, жакъа руччабаз бугеб хур чӀвараларо гӀарацги кьун аскӀор ругел русабазул руччаби тӀамула. ГӀарац цӀикӀкӀун. Нижее дарс цӀалулев мугӀалимасул инсуцаги, вацасги, Аллагь жодор хӀал алжамакьулъ батаги, Хасавюрталдаса бусун букӀун буго гӀака. ГӀакаха. ЛъарагӀаб гӀака. Доб букӀун буго гӀамикибе бачулеб. Цинги гъоб гӀамикибе бачулаго, лъарагӀаб гӀакдаса магӀарул кьураби кинха мерхьилел. ЩанкӀлал унтун, а факъиралъул ас ункъабго щанкӀлие хьитал гьарун вукӀуну чакмаял. Гьебмахалъ дура цо кьубалел туснахъалатун азул гӀакдал чакмаял рихьидал релъанхъизе лъугьанила дол. Гьелъ гьанже гъо нилъер руччабиги руго, дозудаб гӀакаял гӀадин импортный чакмабиги ретӀун дол лъуре магӀарде рахулар. Рахизаризе нужги лъугьунге, нужехъаги бажарулар. БичӀчӀулев гури? Нужехъаги бажарулар. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизеги кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ ругеб даража нилъеда лъазе, нилъедаго рекъун, нилъер кузовалда рекъун къайигилъун улелъунги нилъ рукӀине. Мех-меха шофёр балайзе ккола машинаялъул кузовалъухъги, цущинаб цӀикӀкӀун ккун бугодай грузинам. Газелалда жинца КамАЗал алъулеб грузгилъун инчӀого вукӀизе, гьебмахалъ рессуралги рекун нухда хутӀун ватулаго, нухда данккаравщинасги абула гъосда, дур парава бичун бусарабищ буго, заслуженныйищ буго абун, ще, гъоб груз цӀикӀкӀун алъураб махалъ досдаги лъаларищха гьав шофёр гурелъ. Гьеб нилъеда цо бичӀчӀизе кколеб жо Бадруялъул рахъалдасан. Гьединанго нилъеда лъазе ккола: «Ал-хӀаяту ал-барзахия лил амват». Хварал чагӀазе бугеб барзахалъул чӀаголъи. Барзах щиб жо кколеб? Нилъ гьаб дуниялалде рачӀана цо чанго стадиялдасан. ТӀуцебесеб стадия ккола Аллагьас нилъер зараби рижи. Нилъер зараби рижидал Аллагьас нилъер гӀурцӀарал зарабазда цӀехараб буго, нужал жив щив абун. ЧӀухӀарал зарабаз кьураб жавабалдасан ккола: мун мун вуго, ниж ниж руго. Гьелъ гӀурцӀарав чиясда цӀехани гъос абула: «Я, я, ти, ти»-илан. Гурищха? ГӀурцӀарав чияс. Фамилия, имя, отчество гъосда абизе лъалар. Нижеда аскӀов вугев мутагӀилимасул эмен унун 70 арав чи Бабаюрталда вугев, жиндирго цо гӀияхъ балагьизейин, кире щун вугищ гьелейин абун балагьизе. Гъосда цояв ватуну молодой духа, армиялда абухъе, гӀияда цеве. Гъос абула гъосда, дуда цӀар щибилан, гьав херав чияс. Гъо молодояс абулев, жинда абулин пистолет Магайинав. Гъов херас абула, жиндаги абуил автомат Насулайинав. Гъов херасеги интерес букӀинарищха, гьитӀинаб лъимер, херав чияс абидал, дуда цӀар щибин абун, жив пистолет Мага вуго. Аски абула, велъанхъизеги валъанхъун, жиндаги абулила автомат Насулайинав. Гурищха? Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гъол гӀурцӀарал зарабаз аби, дун дун вуго, мун мун вуго абухъ. Ниж ниж руго, мун мун вуго абун. Аллагьас гъол ракъизарула чанго азарго суналъ, цинги цӀехула нужал жив щивинаб. Гьемах абула нилъер зарабаз, мун нижер бетӀергьан вуго, жал дур лагъзал ругоинаб. Аварагасда данде рахъанщинал къурайшазул, мушрикуназул бутӀрул щал рукӀарал? ГӀурцӀаралищ, ракъаралищ? ГӀурцӀарал. Нужеца хӀайван ккулеб бугунани, кинаб хӀайван кквезе бигьаяб букӀулеб? КӀалцӀуда хьихьарабищ, кӀалцӀуда хьихьичӀебищ? Кинаб хӀайван бигьа букӀулеб? КӀалцӀуда хьихьичӀеб. Чанги чи вуго откормада лъураб бугъица мал кьабун бусада ккезавурав, лъар тункун хвезавурав. ГӀемерал руго гьединалги. Гьелъ инсанги цо цӀакъго цӀакъ цуллъизе бегьуларо, цуллъулеб махалъ гъос жиндиего гьабулеб лечение букӀизе ккола, голодовка абун, кӀалал ккун, радакьа вахъун, тагьажудал ран, напс квегъун. Цояв вачӀана, цо камилал гӀадамасан цоясухъе ниж 85-абилеб сунат цӀалулел ругел заманиялъ, досухъ зияраталъ ун ругел заманиялъ, ва цинги рес гьалда вугев чи дов заманиялъ. Жиндие бокьун бугила санаториялде ине гьаб цо чухьуда бугеб тӀатӀи рехизе абун. Дос абуна, санаториялде гуро, дир вас, ине кколев, радакье вахъун тагьажудал разе ккола, дир вас. Гурищха? Санаториялдеги ана, кьер-кьераб дубаги квана, берци-берцинал ясаз массажги абун, хутӀаравги лъукка кӀучун вачӀана гӀебеде, гьемахалъги гъо чагъана гӀадин вукӀинарищ гъо цӀвак-цӀвакун вукӀинариле? Гьемахалъги жиги цӀакъ аппетит бижула гъосул кваназе. Гьемаха жиги цӀакъ кьаралъула. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Тагьажудал разе ккола. Радакье рахъизе ккола. Рогьалил какде рачӀизе ккола. Цинги аварагасде салат битӀизе ккола. Аллагь рехсезе ккола. Мех-меха хубалалъе ине ккола. Хварал эбел-инсухъ балагьизе ккола. Дозда аскӀор ругел чанги гӀисинго хваразухъ балагьизе ккола. Хвалил пикру абураб махалъ чи гӀодула, хӀелула, пашманлъула, гьемахалъ иш батӀаяб буго. БичӀчӀулев гури? Унти чиясул бугони гьеб иш батӀаяб буго. Амма гӀемерисеб жакъа молодёжь, 18, 20, 22 сон бараб молодёжь, хӀалица рахъархъул гӀадин рукӀи кин букӀулев, рилълъине кӀоларедухъан. Цо нижехъа цояв вукӀарав вуго, доб коммунистазул заманиялъ Махачкалада пихъ бичулев гъуваго-гъуваго вукӀуланилаго. Цо кьараяв чи вачӀула асухъе, пихъ бусизейин абун. Ав цинги махсарачиха. ХӀехь-купунщин вугев, асул чухьуда кверги тункун абунилас колхоз кушалинав, ас абуни кушал, кушал, 30 лет кушалинавха. Гьел цо-цо гӀодовадиги къулизе ккола, суждабиги гьаризе ккола, кидаго колхоз кушат гьабунги бейилищха? Бегьуларелъидал. Гьебги лъазе ккола, вацал, гьелъ инсан Аллагьас тӀоцевесе зараби. Хадувехун, гъов инсан Аллагьас гъадин стадиябаз Жив вачула киве? Адам гӀалайгьиссалам цинги гьавиялдалъун, гъосул музавдилъан зуррият бахъизабун, гъов дуниялалъул рукъуве вачун, эбелалъул тӀунчӀо рукъуве. Эбелалъул тӀунчӀо рукъудасан гъов вачӀула гьаб дуниялде. Гьаб дуниялалдасан гъов ула хабалъе. Гурищха? Хабалъе араб махалъ барзах абула гьаб дуниялалдаги, къиямасеб къуялъ Аллагьас нилъ тӀаде рахъизариялдаги гьуркьу бугеб промежутокалда. Гьанже промежутокалда гьуркьу ругел чагӀазда нилъеца абураб жо рагӀулищ хвараздаха, я рагӀуларищ? Гьеб буго гьанже бугеб жуха, цо-цояз жиб гьадин багъаргъизабун, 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 дол цо руччабазул букӀула гьадинаб жо кӀаличан къоялъ нужеда бихьун батила, щай нилъги балит гьарулел рукӀулелъул гъозул тортазе. Цо лъабго хунуги чӀей хьумикцарал хенезабун, хенезабун пуш бахъизабула досха цо жо. Гъодинан цо дагӀба-рагӀиялъул агьлуялъ пуш бахъизабула гъолда сверухъ, чанги чиясул бетӀер сверуледухъан. Цо машина бачизе лъаларев чияс жваргъезабураб маха машина тӀад рекӀаласул бетӀер унтизабулев киниг. Берцинго бачизе рес бегьулеб бакӀалда. Суал бачӀула, хвараз дагъаб барзахалда ругел ахӀараб жо рагӀулищ, рагӀуларищ? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къурайшазул мушрикунал чӀвазеги чӀван гъуялъуре райдал, гъуялъул рагӀалда чӀезеги чӀун, жинца гъоздехун жив-живасдехун гьабураб хитӀаб ккола гъозул цӀаралги абун: «Я фулан, ле фулан! Нижеда нижее кьураб къутӀи Аллагьас кьураб батана. Нужеда батанищ нужее нужер аллагьзабаз кьураб къутӀилан?» ГӀумар асхӀабас абиги, радияллагьу гӀангьуяс, я Бичасул аварагила, гъов хварал чагӀазда жо рагӀулищин абун. Аварагас абиги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужедасаги гъозда цӀикӀкӀун рагӀулин абун, нилъеца цебехун бицунараб. Ва нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб стадия, гьеб букӀи, цинги рухӀияб стадия жиндил цо хасаб хаслъи бугеб, гьелъул хӀакъикъат кайфияталда нахъ нилъ гӀунтӀулареб, амма иман лъезе кколеб. Гурищха? Иман лъезе кколеб. Велъе, нилъеда лъазе ккола, гӀалимзабаз хӀакъикъаталда абулеб букӀи гьеб рагӀиялдалъун, нилъеца кӀиябго тӀарафалъул гӀалимзабазул мисалги бачизе бугеб, кӀиябго тӀарафалъул гӀалимзабазул цуяб рахъ бицун чӀанани абизе бугев нижеда ва мун гьанже дурго партиялде гьетӀана, нилъеца кӀиябго партиялъул бицила гурищха? Я, кӀиябго партиялъул. Гьеб буго хӀакъикъаталда тӀухьдузда хъвалелдасан ккола нилъеца гьелда иман лъезе кке гьеб букӀи сахӀихӀияб нухалдалъун жиб чӀараб. ТӀоцебесеб добцияб рахъалъул Ибну Таймиятил фатавабазда хъвалелдасан ккола 24-абилеб том 231-абилеб страницаялда, Амма гӀилмул маййити бил хӀаййи, хварав чиясда чӀагояв чи лъай, иза зарагьу, гъосухъе зиярат гьабидал, ва саллама гӀалайгьи, фа фи хӀадиси Ибн ГӀаббаси радияллагьу гӀангьума, хӀадисалда гьеб бугила, жиги-жуги хӀатӀазул цинги гьаракьгицин гъосда рагӀулин абун. Гьеб буго Ибну Таймиятица хъвалеб. Къала Расулуллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Ма мин ахӀадин», цониги чи гьечӀо, «ямурру бикъабри ахигьил муъмин», жиндир вацасул хабада аскӀосан улев, гьабги гъосул рагӀи, «кана ягӀрифугьу», жинда гъов лъалев вукӀарав, «фиддунья», дуниялалъул рукъу, «фаюсаллиму гӀалайгьи», жинца гъосе саламги кьун, «илла гӀарафагьу», жинда гъов лъан гуруго, «ва радда гӀалайгьи салам», гъосие жинца саламги буссизабун гуруго. Гьединго Ибну Къаййимица рухӀ абулеб тӀехьалда хъвалелдасан ккола. Гьанже цо-цояз абула, рухӀ абулеб тӀехьила Ибну Къаййимиде гӀунтӀизабураб тӀехь бугин абун, гъос хъвачӀин абун. Букьа-букьараб бицизе кӀкӀула гьаб кӀалалда, мацӀалда ракьа гьечӀеблъидал. Амма гъо бицун тӀубалищ, бица-бицаралда, цинги чиги буржилищ, чанго нус-нус сунат цере рукӀарал гӀалимзабаз гъоб тӀехь жодор тӀухьдузда рехсон бугунани. Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъалани гьев ккула мухӀаддис. МухӀаддис вукӀине ккула сикъат бугев чи, бужилъи бугев чи. Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс ФатхӀул Бариялда хъвалелдасан ккула: «ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي» абулеб аят баян гьабулеб бакӀалда гьебги рехсулаго, жинца хъвалелдасан ккула, Ибнул Къаййимица рухӀ абулеб тӀехьалда хъвалеб буго абун. Гьанже Ибну Къаййимил тӀехь рухӀ гӀунтӀизабурабищ, гӀунтӀизабичӀебищ абун лъаларев чи Ибну ХӀажар ГӀаскъалани цинги вукӀанин гӀабдалас гурони абуларо. МухӀаддис абун, хӀафиз абун жиндие цӀар щварав чи. РухӀалда хъвалелдасан ккула Ибну Къаййимица ва гьебго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда ва цоги тӀухьдузда хъвалелдасан ккула, инсанасул къаркъалалдасан батӀалъидал рухӀалъе воля щулел. ХӀакъикъаталда рухӀ буго инсанасул къаркъалалда жаниб туснахъ гьабураб жо. Инсанасда кӀула гъоб рухӀ къаркъала жинца напс бацӀцӀад гьабиялдалъун эркен гьабизеги, дуниялалъул рукъубго эркен гьабунани гъосул рухӀалде рачӀулел илагьиял илгьамал рукӀула. Аллагьасул рахъалдасан ругел фуюдатал рукӀула. Гьелъ Ибну Сина жив цо жо бичӀчӀуларого вугел заманиялъ кӀиго ракагӀат какилги бан гӀодов чӀедал Аллагьас гъосие гъоб жо рагьуланил. Гьеб ккула рухӀалъе дагьабгӀаги энергия кьураб заманалъ. Гъосда кӀула гъоб рухӀ дуниялалъул рукъуб туснахълъунги абизе. Гьеб къулдулев вуго, анаша бухӀулев вуго. Гъов чиясул рухӀ букӀула бугъулеб, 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 гъосул Windows рухӀалъул букӀула къуйдаса къуйде бигъулеб, вирусазул цӀулеб, вирусазул цӀулеб, гъосул къаркъала букӀула нахъе ккулеб, нахъе ккулеб. Как базе букьуларуго. Какде вахъизе букьуларуго, машгиталде вачӀизе букьуларуго, амма гудекӀанив ине букьулеб гъосие. ХучӀ хабар гӀемер бицизе букьулеб гъосие. Къуръан цӀалулеб бугони гъо гьакъадулев малайгӀаниялъухъ балагьизе гӀенеккизе сагӀаталъ гъосие чӀалулареб. Гьеб ккула рухӀ, туснахъ гьабураб рухӀ. Гьеб ккула рухӀ, хӀакъикъаталда жиндихъ эркенлъи гьечӀеб рухӀ. Гьелъ Ибнул Къайимица, ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола инсанасул къаркъала бацӀцӀалъанагӀан чиясул рухӀ лъугьул-лъугьулила эркенаблъун, ще инсанасул къаркъалалде жанибе индал ракьалъул сифатал рухӀалъулъ, гӀаламул малакуталдасан, бихьулареб гӀаламалдасан инсанасде рещтӀараб, долъулъе цогидал жал журараб маха жиб лъугьараб бакӀаблъун, нилъеца гъо бацӀцӀад гьабидал жиб лъугьулила жиб напсалде, жиб къаркъалалде рещтӀизегӀан цебе букӀараб киниги, цинги гъоб рухӀалъе Аллагьас рагьула гӀулумал. Аллагьас рагьула гъоб рухӀалъе батӀа-батӀиял бихьаби. Аллагьас гъоб рухӀалъе рагьула батӀа-батӀиял къуватал. Амма инсанасул къаркъалалдаса батӀалъун хадуб рухӀ жиб букӀула бакъ гӀадинан, бакъалъул букӀулеб гӀадинан жиндир чӀурал батӀа-батӀияб рахъалде, батӀа-батӀиял регионазде рухӀалъулги букӀулила жинца гӀумру тӀамурал бакӀазде. РухӀалъулги букӀулила жиб хвараб бакӀалде. РухӀалъулги букӀулила жиб букъараб бакӀалде, гьелъ гъолъул связь букӀулин абун. Гьеб буго дуба цебехун Ибну Таймиятицаги рехсулев вугев. Гьелъ Ибну ХӀажарица ТухӀфаталда рехсулелдасан ккола, щиб рехсулев вугеб? Цо-цо гӀадамаз абулеб жуйила, радал бакъанида чи хведал къулгьуялде и, ай, радал бакъанида гъубалазде и, бидгӀа бугин абураб гьеб рагӀи нахъ чӀварав вугил. Дуре инила, жив хубалдаса рикӀкӀадги чӀечӀого, хабада аскӀовги чӀунги цӀалилила цӀалулеб жо. Нужее кин бокьулеб, ну цо чигун кӀалъалаго, дуегӀанги чӀун, МухӀаммадин абун ишараби гьарун гаргадулев вукӀизеш глухонемой гӀадинан, аскӀовеги вачӀун гӀадамал гӀадин гаргадулев вукӀизеш кин? Гьелъ гъов чиясул гьумер бугеб рахъалда цевехунги гӀодов чӀунги жив вукӀина жинца жо цӀалулевлъунха. Къуръан цӀалулеб бакӀалде Аллагьасул рахӀмат рещтӀулин абула. Квешлъи гьабулеб бакӀалде Аллагьасул нагӀана рещтӀулеб гӀадинан. Хварав чиясул хуб рекъараб гьечӀищ Аллагьасул рахӀмат рещтӀизе, гьечӀиле? Бугевлъидал. Цинги, гьел жакъасеб къуялъ гӀемераб кинабго гьаб унти балагь ккола, гӀибадат гьабизе бокьунгутӀи, учузаб дин бокьи. Ралел какал, хӀалакъал, хадуб цебе дугӀа-алхӀам гьечӀеб, машгиталда регун, къалъи-малъиялъул, бухдулитӀиялъул миллат гьечӀого, цинги гьабулеб жоялъул отчет гьечӀого, цинги гӀуж-куц диналъул кабайтил гӀанкабуталъул рукъ гӀадинан гьургьурияла бусараб, я квачай кколареб, я хинлъи кколареб. Амма кӀалъазе кканани, машааллагь, Бадруялъул къуялъ ругел асхӀабзаби зубаласан малаикзабазул буял рещтӀул ругел, дозухъе рещтӀулел 3000 ратани, нилъехъе рещтӀулел 30000 ватулев гури. Гьедин бевлиле? Я. Ахиралда цинги кинабго провалиться-ги абулеб. Цониги цебе кколеб жоги букӀуларе. Гьединго ИгӀанату тӀалибиналда хъвалеб ккола, рузман сурдуялъила, арвахӀал зубалаздеги рахун, гъоз ахӀулила. Ле, гӀадамал, жодор минабахъ ругел, жал нужеда рекӀеде щулел ругищ? Ле, гӀадамал, жодор чуял рекӀарал, жал нужеда рекӀеде щулел ругищ? Ле, гӀадамал, жодоца чӀараб гъветӀ-хер букӀа, букӀараб букӀа, доб хӀалтӀизабулев вугеб, жал нужеда рекӀеде щулел ругищ? Чан жакъа гьел умуму рекӀеде щулел ратулел? ЦохӀо гӀидалъул къуялъ рачӀула, кӀаличчан къуялъ рачӀула магӀарухъе чангиял кӀудеб сурду гьабизейилан, кӀудияб сурдуха. КӀудияб букӀинарищ гъоб, лъагӀалил жан цо нуха гурун, ав лъугьа вачӀулареб мех эбел-инсул хабалъ. КӀудулъичӀого щиб гьабилеб? Гурила. Гьеб мехалъги нухахъ чӀун рукӀине магӀарухъе улел кваналел, кӀал ккун гӀадамалги, цинги сокал гьекъулел, кквечӀого кӀалалги, ав цинги лъуве кӀудияб сурду гьабизе. Машааллагь, кагӀанде руххила асул умумул кӀудияб сурдуялдасан, муцӀалъ кӀалги кквечӀого ав вачӀулев кӀудияв чи. Гурищха? Мунагьазул гьирги бусун. Гъолдаго релълъараб букӀинарищ гъосул гӀибадатги? Гъолдаго релълъараб. Гьединаб, диналъ вацал, нилъеца сират киб бахулеб, дуниялалъул кьу бахуларо нилъеца. Цояв хвараб махалъ, цоялъ досул чӀужуялда зигара баму алжан къачӀазе арав ватагийин абун, долъ амуг вала къачӀалин гьес алжан амуго, букьалъул муцӀа къачӀан бажаричӀин гьесухъа гӀурмуйнагӀан, алжан кибин гьес къачӀадулеб. Гьединал наслабазе буцӀцӀи гьабулаго мугъги ччукӀун, хӀисаб-суалалъул гьиралги раччун улел умумузда гурунани тӀукӀа лъида гурхӀел. Гьездаса кӀудияв ахӀмакъги вукӀизе рес вугищ? Гьеб махалъги буцӀцӀи нахъе тулеб гъозие гъоз букьухъе кьабизе, щапӀизе, Нижехъа цуясда васас абун буго, кагӀани нахъе тун бугебин абун, ас абун буго, жиндир жо жинца цебе битӀун буго дир вас, бокьани гьабе, жинда хадуб бокьани гьабуге. Гурищха? Жиндир жо жинца цебе битӀун. Мала Насруддиница ниж, Мала Насруддин анекдотал рицулев чи гуро бугеб, бицулеб рагӀараб жо буго, пицӀ мугӀрул тӀубе чӀван бугил гьаниб лъикӀин абин абун. Гьелъ нилъер жо нилъеда цебе лъикӀ, хадубехун, цинги я кьела нилъее нилъер лъималаз, я кьеларо, я йикӀине я рагьулел нус, я йикӀинаро, гъол ругониги гъозул лъимал щал рукӀине лъаларо ахир заман, ахир заман, жакъа цоялъ аму, доб замана гъайда дур, доб заман кисайила дир рукьулев мунагил, доб заман ана, гьанже гьаб заманиялъ нилъеего цӀодорлъи гьабизе ккола. Неца нижегоги, нуеца нужегоги гьабе, гьеб мехалъ рукӀула нилъ бихьинал. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.